Kei ka min pen Mang Sen hi in ah, 2015 ZBCM Youth Camp panin ah a piangthakte khat in ka kipah hi. A beisa ka nuntaknate ka ciangin kalsim i kikhawm in ah Pasian min phatna zong nuam kisa, zong lam zong kidiang mah. Ahi zongin tuate a bei khit ciangin lungnopna kip, khamuanna kip om lo. Lawmte tawh i vak ciang, i kimawl ciang nuam kisa. Ahi zong tuate in lungnopna kip, khamuanna kip, nopsakna kip, ahih kei leh i happiness pen hong pia lo. I nuntakna pen i kum tawh kituak takin ah haksatna kisuakto in ah, ahih kei leh i khamuan lohna maw, ahih kei leh nop i sak lohna maw, ahih kei leh i depress na maw, tua pen i kum tawh kituakin kineito in, lungmuanna kip pen cih om ngei lo, ahih kei leh khamuanna kip pen om ngei lo. I sung khat ah bang hiam khat kisam cih khat pen om a, om tawntung. Ahi zongin ah 2015 Youth Camp in ah Jesu in kei a dingin ah hong sepsaknate ka phawk ciang, Jesu in ah a vantung tokhom nusia in lei ah kei a dingin hong tuaksuk in ah, mite bawlsiatna, mite satna, a site luang keuhkeuh in ah, kei a dingin singlamteh ngikpi mah ta se leh hong puakin, tua singlamteh tua kikhai in kei a dingin hong sihnate ka phawk ciangin, Jesu pen kei a dingin ka Gumpa, ka Topa, ka Honpa in ka san ciangin ah lungnopna kip, khamuanna kip ka nei hi. Tuni-in ah kikhawm pai in ah lam diang leng zong ka nuntakna pen tua khit ciangin ah lungnopna kip, khamuanna kip ka nei hi. Tua pen ka nuntakna sungah bangmah ten hong pia thei lo. Ahih kei leh thuman in ah ka nuntakna, ahih kei leh haksatna, ahih kei leh i kum tawh kituak a i phuttoh ding haksatnate om mah ta se leh, khamuanna kip, lungnopna, lungmuanna kip Jesu bek in tua hong pia thei cih hong gen ing. Kei bangin ah story a nei kha i om leh zong, i hoihnate in, i siamnate in, ahih kei leh nisimin, kalsimin biakinn i painate in, kei leh thu i ngetnate in, i nuntakna pen vantung gam hong tun lo in, tua Jesu Gumpa Topa i sanna in ah vantung gam hong tun cih tu ka testimony hi.